Ndana kuti tufuna kuti tigawane ziwirizi. Mutu wanga ndana kuti President Chakwera made a big mistake in choosing Vitumbiko Mumba as his vice president, and abuso ndana kuti passport scandal komanso kuzanena kuti bambo wake asikono kapena amanganya Dr. Baiko Usi. Zimene zitapangaita ku usiku uno. Mosachirusa gagandiwa ngani imene ndikunena pakuti Vitumbiko Mumba anasankhidwa by mistake. Tiyambire pa nthawi anasankha ngati kukhala nduna konseku akugwira nawo ntchito limodzi, komanso pano kuwasankha ngati running mate amene ati akhale a vice president achakwera. Whatever they're going to lose or win, komanda vice president achakwera. Ndinabwera pano kuzalemba siku liso ndikalikali. I think that was a week before last week, if it's not last week. Nalemba pano kunena kuti vuto la Vitumbiko Mumba ndi waphuma. Ulamuliro kapena kuti munthu kakhala president kapena kukhala nduna kaya ndi vice president, pali zinthu zina zimafuna kudeka. Boma sitimalamula ndi anger. You don't lead people with anger. Once you use anger, ndekuti you have destroyed everything. Dziko ngati la Malawi, right? Amene takhati kupanga promote komanso ngati akuboma makamu kupanga promote by Malawi product. Kapena kunali achina one village one product. Kumagula ma product a Malawi muno. Koma zinakapezeka kunena kuzikupezeka pano kunena kuti Vitumbiko Mumba akukamba so zina zosiyana ndi zimene zochitika mdziko muno. Makampani amene ali mdziko muno Malawi analemba anthu ambiri ntchito. Makampani waso amapereka misonkho. Ife tikati tionesese bwino apa pali ndale zimene achakwerawa kapena kuti MCP akukanika kuti afotokozere bwino. It's not supportage. Amalawi ena amene manifusa kuti ife akamati supportage, wale anthu ena akupanga supportage kuti boma la Chakwera samayende bwino. Mawu kuti supportage ndena kuti anthu ena akupanga zinthu mwadala. Chakwera nakamba paja kuti ena akupanga zinthu mwadala. Ncholinga chonena kuti atukwanise president. Kupangisa zinthu zina zake kuti samayende bwino mboma. Ndicholinga kuti otukwa ndo akhale president. That is a sabotage. Now, awa akula boma lero anandi press briefing of Vitumbiko Mumba nzawo akunena kuti pali sabotage imene ikuchitika kuti affectment asamapezeke mudziko. Akulu chinthu chopangidwa mudziko momuno kumasowa sugar upangidwa mudziko momuno akumapanga so blame ADPP. Then funa ndikuze na Chakwera kuti you made big crucial. You made a crucial blunder. Crucial mistake in choosing this Vitumbiko Mumba as your vice president. Mutu adawa wandoona kuti ife timaona panthu ena kama short temper iti. Kuma short temper Vitumbiko Mumba ndi short temper yona kuti ibwete kanthu. Chifali ndiphuma kufuna kupanga zinthu. Ina ndione ine ndine mwakuti mwakuti akulu leadership simakhayo ndipo sindikuziwa kuti family yake ya Vitumbiko Mumba imakhala bwanji. Manifest said this is bad. Mukumbukira kuti mbuyomu kunali sonkhani yomwe zomwe zomakagula katundu kuchoka kunja kubwesa muziko muno. Vitumbiko Mumba yomwe anayankhula kunena kuti chuma cha mdziko muno sichikuyenda bwino chifukwa kuti tikuchulusa kukagula zinthu kunja. Ndiye kuti tipange boost economy yathu. Tikuyenera tizipanga ma product yathu mdziko muno. Anthu ena anampanga recommend kuti anapanga rate kuti Vitumbiko Mumba I think sense zikubwera. I think this is a great idea. Kunali komwe kuti ena kamena mapereka anthu ena akitu ma political analysis oziwika bwera kuti nzeru zimene zabwesa Vitumbiko Mumba ndi zabwino zimene zitathandize zimene zikatopangisa boost chuma chathu. Tinaona ukaronga kuja anthu ambiri amadanda amene maziwa ma business yako Malawi amakhala kuti ndi omwe obwereza omwe kuti naloweza timapanga ichi. Ndiye kungobwera anthu aja kungowatchingira apa kuti apa simuzipangaso izi. Amakhala kuti anthu aja kuti ayambire so one. Kumakhala kuvuta kwambiri. Mmene alili Malawi pakadale pano pa channel imene anatenga. Sungangochoka sungobwera kuti ma program ena kuti basi pano baboma la sinda tizindira mwakuti. You do that in a gradual process. Ndine mwana sinapanga za economics, I'm not expert. Koma zimene ndikukuza na Vitumbiko Mumba. Get my points, please. Muli ndiphuma. Anzana kufuna kupanga zinthu amapanga in a gradual way. Zona kuti even anthu ngati ife sitimadziwaso kuti apa pazi kukhala bwanji timangona zinthu zikusintha
cement sizi ndizona kuti ukan even declare amwene sizi ndizona kuti mkoza mwabwera pa TV paja anthu alese kumadziwa dziko lonse lapasi mazo kuti taona nawo pangana press briefings omwezi amwene olo kuti kusauka kwa dziko kwa amwene zinthu za cement pangana press briefing pa TV ati tukagula kunja zona zimene zonse as a dziko amwene ndi mukane kuti anthu awadlamulire now nkhani makamba nkhani akukaronga anthu atapanga demonstrate kumene kuja inapezeka kuti vindu bikomba muja nakula mutu anzake mwa jambe kumuseka china diction kashoda namba kumtukwana ndiye ma MCP media ina kuti uyuyu ndi waphuma kwambiri zinatengera kutuma nduna zina kupita ku Tanzania kuja kumana kumene kuja kukhane ma dialogue yao kumene paja kina kuzinthu chaona kuti basi takambirana mwakuti chifukwa cha phuma now sindi kudziwa kuti akamapangisa press briefing yake akamapita kumbuti ba media paja makauza atu nkhani chakwera amakhala kuziwa zimene zi kapena basi chifukwa kuti yeye ndi nduna and I think bwana ndi solution kapena amafuna kuchongesa kwa bwana awakulu ndale zili hapo komano munthu uyuyu si munthu oti akatithandize tingonena kuti anthu awa MCP awa si anthu oti akatithandize they don't have ideas mwanamvesese they don't have ideas ali ndi anga amene anga ndikulamulaso boma sizi mabibi amene wawa sizitithandiza kwa ino amene mmanena kuti ayi kadeti palibe chimene angatolepo kadeti mwakuti kodi zimene nakamba vitu bikumba pakati pa jezoni kuti msamapa don't buy stuff kuchokera kunja bwabwisa Malawi munati chani amenechi so chicho sichimenanga yankhule vitu mbiko mumba chifukwa chokuti kaena nonga kwanu iya ibasa wakhoza vitu mbiko mumba akulakwisa vitu mbiko mumba palibe chimene akudziwa nthawi inake ngati ukudziwa kuti isi field yanga asira anthu ena akamena maziwa field yo ayendese bwino ntchitozo ndi chifukwa chani zinthu zikusowa mdziko munomo zikusowa chifukwa chokuti ndalama yakunja kulibe now ndalama yakunja ikusowa mukubule maso anthu ena kuti pali support chikena kuchitika kuti ndalama zisowa akulu IMF inakuza ndiduka letu mpaka inakuchokerani mzikomo lero mulimo nokha mukukanika kuti mungamuna mzire there is no way now you can say kuti no it is because white guy was doing this no more any white guy right now you are alone there is no IMF ndimo na mizira ndani avitu mumba this is a big mistake ajakwera inu manna kuti agolesa mapenalty akamenewa munthu kuchita kuyambira tu ma errors nthawi ya campaign ngati ino kwamba kumabweresa mfundo zofoera ngati zimene zizi kukagula cement bomba pazima inu kanika tini makampani athu tapanga mene muti ndi achina amati arashidi gafa ali makampani amapanga fetre mumati chani ma cement Malawi makampani athu kupanga watu mene mujamu koma pano akuti ya cement akusowa alifa kuti pali supportage anthu ena kukweza mitengo inu kodi ndi chifukwa chani why there is a high inflation in Malawi first of all kondo anungwira nakufusa nefuso muzifunse kai kuti chifukwa chani inflation ili high mdziko muno ndi chifukwa chakuti anthu mukukanika kuti mukonze chuma ichi kodi tizimeze kuthandaza kuti apaziona kuti 10,000 ija banknotes anayipanga print kale koma pano pasanga ipange release chifukwa chani akuopa kuyaluka and IMF anapereka statement inake nkunena kuti posa chedo apa kukhalaso ka inflation kena kake zinthu zikazikukwera sikuti ndi kale I think it's now 2 weeks since that statement was released ale sana werenga anapanga uone kuti the possibility yakuti kukhala devaluation the silent now ka devaluation kachitika so ndama chakachepesedwa mphamvu chimene chimachitika ineyo sindi economist yayi komano ine nimangozisata mene zinthu zikuyendera timawerenga anthu ena amene anapanga za economics zimene zamalemba koma chimene mukangoona kuti zinthu zikukwera ndiye kuti ziwali kuti ukuso ukuku chuma chatu chikusichiri bwino ndifa chake mukuona zinthu chifai kuti zinthu zi anthu ambiri mwaiwala Malawi kaena ndi chizungu sumamba komano IMF anachenjeza kale kuti nakuti pali possibility even Reserve Bank of Malawi nazo zimene zikuti pali kuthekera kuti kukhala ka devaluation kena kake ndeka nango dusa ngati kampembo kapene kokondesana pange press briefing ka devaluation uko vitu mbikumbasana bwe kuzapanga anthu right kuti mdziko munomo kukhala ka devaluation imene sana auza Malawi kapena kuauza muchichewa kuti devaluation kuchepesedwa mphamvu kwacha kuja kukuchitika within a few hours sana bwere pa media kuzauza Malawi ndiye ma decision ena mukamapanga muzikumbukira kunena kuti ndi chipinjo kwa Malawi poyamba kufunika kuti muziganiza anthu ngati mitumano zimagwira ntchito bwino sinizo kuti anthu sukulu yanu kamapanga bwanji kamakhoza bwanji makalasimu kungochoka uko kuti I think pamene pachapo bwana solution ka tapeza ndiso ma expert ena ake amene amaziwa zachuma amene amaziwa kayendesere kwa dziko kungowafunsa sikupusa yayi pachasa college property ndi madolo zinaza kandi nane na ine kuna kuti iweyo kuzoka kuti unapita kuchasa college kunguja right unapeza degree yako unapeza PhD yako kumene whatever unapeza kumeneko koma no iwe muli klasi muja ukuphunzira right
mumapezeka kuti mene mjamulandi dolo na komanda kuti kumadawa amapancha amwene atawa amakonza osati masewera kuposa so ineyo koma nonse munali pa Chance College pompo nonse mwatoka ndi PhD koma makhozedwe ndinakhalapo pa mission ina yake nkozi yanga ina yake mission imene iyi pamachitika pali chipatala mwakuti ndi amapanga recruit manesi ndiye feo tikawuzira zonna kuti ndiye ni madabo kuno kuti kodi chikuchitika ndichani kuti anesi awo akuoneka kuti amakhala nyumba yabwino kwa basi nyumba zomwezi za mission nesi uyo nyumba imene akukhala uyo koma ndi nesi somwe onse ali ndi ma diploma kuti chikuchitika ndichani atena kandu zodina kuti awo ndi diploma yawo ndi okokera samakhoza bwino klasi koma diploma anango apa sabi basi munthu pesa ngana zikuchitika bwino so tili ndi anthu ena akuona kuti pa Chance College pompo even ma student apa Chance College they can agree with me zimene ndikamba pano papo ma guys ena kuti amakhoza bwino ma guys amene generate minority apange pick generate minority yake pa front kuti awo ndiye madolo ndi amene amafunika kwambiri amene angati kupanga ma decision ngati mene ali china saja madolo osangoti ndinali pa Chance College basi ndabwerapo kuma makhonzero ako omwe woti amanyenga ndi aphunzisi iya mapanga izi basi iya ichifa cha punctuality zimene anapangisa zona kuti basi azikhanga iya inkhani ndiona kuti mutu mwakemo zimakwira ndi ntchito vitu mbiko mumba in short ndi waphuma ziko ilili walipweteka osati masewera ndiye kumapitiriza kulipwetekabe we were not supposed to order or to purchase cement kuchokera ku Zambia yeti tili ndi makampani athu muziko muno ndiyeno atu ankhana kufunsa kuti nanga anthu ena kama ena ndimira ntchito akuti zimene zalibe nazo ntchito amene that's another saddest part imene andikuza kwambiri ngumanga nazo nina kuti zoti anthu ena aluza ntchito zimene zitibe na ntchito koma tifuna tipaze quick solution. This is not even a quick solution. Ngani ndiona kuti kunali kukhala pansi ndi anthu kuti ndichifukwa chani why you guys were not meeting at somewhere agreement yani why are you missing each other? Kwa hiyo anthu amene akupanga fertilizer akupangidwa I'm not fertilizer sorry cement akupangidwa muziko momuno. Bwanji simkuwaitana anthu ama kampani ndukana pansi. Kukhala ni meeting tini ma hotel ojanja mugu can go somewhere kuti guys ndi 3 days meeting kapena 2 days meeting kapena a day kapena 5 hours or 4 hours meeting tifuna tikambirane bwezi solution apo tipanga bwanji nkhani zona kuti solution zichitika muziko momo tisamachite kuyaluka akulu kumachita kuyaluka mwene ndi bazambia pamachite kuti yalusa mwene ndipo at the end of the day tikupanga tu Zambia kulemera because we need dollars to purchase that cement kuchoka kunja kuchazibwa menemo ndio kumanya hapo sachida baka bwa fertilizer amene akabwera cement mukumani yankhusa za fertilizer chifazo fertilizer yaso mukulepera even paka dali panoso atuankhani hapa time zamani zone sisi kuziwika kuti nkhani ya fertilizer even panopa ili pati chifasi kukambidwaso koma nthawi yoti fertilizer jazivezeka inani nthawi yake ngati ino utazioneka kuti pale kuthekera kuti muziko muno tikamafika nthawi yoti tikubzala ndiye kuti tili ndi fertilizer ochuluka no any information no any breaking news no any press briefing concerning za fertilizer palibe ndiye lero akubwera so ndio kuna kuti atizikagula cement kuchokera kunja makulu saname ayi ziko lili napwisiridwa akulu koma ine ndikumva chisoni kwambiri kwa magazi ena kamene anathandiza kuti chakwera awine ndi mablema malemu chilema amanena kuti okufa sabulemedwa okufa samuyimba mlandu komano achilima anatilakwira kwambiri pena pakene makhala pansi kuganika ulingalira kuna kuti no chilima anapanga mistake kwambiri chilima anapanga mistake nzimu ake use mtendere kuma chilima anapanga mistake makhala pansi ntazina kugona usiku amwene ufika out amwene kuti ziko lija liza kuzidwa liti. Now these people they are insisting to be there until I don't even kutika mpaka na when I don't know kuti zinthu izizi zitithandiza mutharikali kupeja usiku wangu yanga nakuti amazoba ino amwene akwakulu tinapanga blanda. Whoever is defending this and government whatever akwakulu pena pake ndikuziwa zona kuti alensa makhandi chinthu chinake chimene amachisapota kuli ndale zona kuti anthu akuswera ndale whatever komano akulu pena pake ona boma lisiri kuyenda bwino ndikuziwa kuti pali anthu ena mkwese sabe kakumakra kumeneko kakumeki kumeneko magazi mkwese sabe kuti boma lilamule lipitirire boma ilili komano akulu ndale zili apo ganizira na Malawi ziko lisiri kuyenda bwino ziko siri mayenda chonja mwene ziko kumachita kuona ni munthu oti kusukulu sana piteko tisakambe za nyamata amene afika form 4 yayi kapena anafika form 2 yayi tikambe za anthu ona kuti ulo stand 5 sana lowemo ndikumachita kuona kuti ziko lisiri kuyenda bwino. That's a big mistake.
ndi kuti zilingati kuti kumachita kuonedwa mali seche ndi mwana wako umubereka zinthu sizili bwino mdziko muno mwene anthu kuti kumachita kuona anthu ona kuti anthu awa palibe chilichonse chimene amaziwa cha economics kumachita kuona kuti amwene boma lisili kuyenda bwino munthu amwene at least state zinthu zikamayenda pena pake kumana kuti anthu akamathamanga move kumatha kumamenya mavugu kumatheka zinthu zikafika kuti mukamatusa tima data uka timachani kumatusa kati ma info kumanena kuti timatha kungolembera tandika amatha kulemba mu news muja inflation ili mwakuti chifukwa inflation ndi anthu ambiri samaziziwa tilapanga ma translate pompano kuti inflation ili mwakuti devaluation ili mwakuti ndiye mukamalemba paja kuti rate trade chanchani mwakuti GDPS GBT mukamafuna kuza zonse zimene malemba zijazo anthu ambiri amala samazimvesesa komana apapo zafika pona kuti aliyense akupanga follow up kuti akana kuti gross domestic ndi chani iya ndivesese famene ndikuendera ziko mungati zinthu singazivesese ndiye kuti sizili bwino kodi aka devaluation ndi chani kodi akati economic crisis ndi chani kodi akati kuti chuma chatu chatsika pansi ndi chani kodi akati chani anthu akumapita kumakaphanda kumangoerenga boma likulephe iya mwene kuda khala kuti zinthu zina zake zikuyenda kubwino pang'ono anthu ena ako zina zibusasa kuziziwaso ndikuziziwa komwe koma zikupangisa kuti munthu unaka amene sali economist akumafotokozana za economic zija kumakhanga kuti iye ndi expert chonsecho iye sanapange zimenezo koma anthu zikupangisa zona kuti even anthu ambiri maisha azikhoza tu anthu azikhoza because Malawi becoming the good example ya maiko paziko la masi pano pa kuti good example anthu akamafusidwa mayiso kumapeza kuti Malawi kumapezeka pamene kuti one of the country imene ili ndi vuto yayo za chuma ni Malawi there people kumapeza ti credit imene mja chifukwa cha Malawi amwene kukhala chisanzo koma chisanzo chake chosakhala bwino ndi ndife Malawi achakwera kumene muliko mveseranisi munalakwisa kwambiri wasakakulowa ndipo ngati ino mukuona ngati kuti izi nchifukwa za ndale by the end of the day amene atatukwandeso vitu biko mumbaya utukwanidwa ndiwe chakwera anthu akusambwaza iweyo chakwera chifukwa chokuti ukuona zinthu ngati zizi komanso nkhani yosazichepesa chosafunanso kuvomereza kufunsa anthu amene ali madolo eti amwene tingapanga bwanji zikafika point iyi pena pake zikafika pena kuti zinthu zikukanika nosana kuona kuti ife tikhale manduna mboma mkulubulu kungozisiya basi kuona kuti ineyo ino kuti nongo kuja mwamva zona kuti phungu ina akapangida declare as a winner chifukwa chokuti is an opposed pa chifukwa chona kuti kwapezeka kunalibe kuwina aliso pikisana naye iyeyo wapambana ndi chimodzi chimene kadapanga ina chakwera kodi chifukwa chani kumene kuja kwa phungu ina sanapanga nawo compete ndi iye ucha anthu akuona kuti by the end of the day ndiluza ndrama komano anthu asankhaweyo komanso ndi MCP route kwa kwene grassroots ya MCP uyu ndazi nazo apati so forum zokuti MCP yo ndazi nazo anthu amatengera so ntchito zimene wina anali kumene kwa anapanga ndi amene akubwerayo anthu amaona munthu kuti uyu ni munthu othandiza ndi anthu amangona kuti apa ndita ndrama pachabe zinachitikapo zimene zikusanje kuchapela Samuel MP unako mapanga campaign maona ngati awina nzaka amene anana kuti ndikuthekera kwenda nakamuza kuti ase ndrama zimene apanga spend ingondiuza ndikubwezere chifukwa sankho zisuwina adanya napanga makani kuchitika sankho zija nzaka ujamana namuza kuti ase sankho zisuwina nzaka jandabana wina munthu yakumalira same zimene zikuchitika chakwera you are busy kumapanga campaign and campaign wako chimene ukupanga chakwera sichikuziwika kuti ukuwauza chana Malawi you are even failing to approach Malawi ukuwauza cheni fundo iye ayi kumangolonjeza mamilioni achakwera kodi mamilioni amene mukulonjeza musikatenga kuti achakwera kodi mwachira kupwisiridwa kapena chikuvuta ndi chana achakwera kapena munadwa lapo nthenda yakhunyu kapena china chake chinakuchitikirani vuto ndi chana achakwera mukungana mulonjeza ndipo kufunsani kuti mukupitirizabe kulonjeza koma zinthu zina zimene munalonjeza mukanika kuti muzikwanirise tingakukhulupirira bwana achakwera Mungu yankhulaso zina iye ayi pano pa mafuta ali mjira tena anthu ena kupanga zinthu zadala iwe tikufunsa funso ili ndichifanya ni ukulonjeza zinthu zina pamene kuzozona kuti zina zisuna zikwanirise ukayankha zina zosiyana achakwera vuto ndi chana achakwera ndiye uyu vitu biko mumba akupwetekesana phuma limene akuchita ali mawa muza kasodomwe kumadandaula chifukwa paja tinagwirizana zona kuti buy Malawian product lero mwaisi ndaso game moja mfundo nena kuti tisagule zinthu zakunja zinabwera ndi vitu biko mumba mwe amango itu zinabwera ndi vitu biko mumba mwe kuti tisagule zinthu zakunja chifukwa kuti zimene pangisa kuti economy yathu samaende bwino mziko muno lero sakunena kuti economy sikuenda bwino mziko muno chifukwa kuti tikugulisa zinthu za mziko muno tezikagula zakunja zomwe zija which so boma likususa boma ukhanga kuti lamwa nkaka uvunda wachambiko boma lalezera
boma lukanika kutuza mfundo zomveka bone boma opposing boma amwene sindikuziwa kuti majaji 5 ali moyo aja akumba mabwanja kama wana mezi kuchitikira amwene izizo mana kuti uyu ndi wakwithu ndi amene akuona ngati zinthu anzatu akumpoto mwaona dawa kutekera kulibe vitu mbiko mumba amaenera kuikidwa field ina yake imene muna maize za engineer zake zomwe zije mwina atamponya kumene kujazipanga zake zomwe zije komano field imene mwamponya uyu kuti akhale politician amwene no man sisi kutheka amwene yayi this guy doesn't deserve to be on that position. I think mndango muika zina zake kuti kazipanga za miswazo kana za miso zake zomwezo muna zikanathanza komano uyu sindikudziwa amwene ndipo mukamana zoti munthu anapanga maphunziro kuti akuena kukhala apa amwene muna kapena mene mwakisi ndapene sindikuzisata komano adawa wandisa nami ndizero amwene vitu mbiko mumba ndi chiopsezo ku dziko lino ali nsangu diseka amwene you see South Africa zimene kupanga zanu tariff jana akwezera kuti 30% panopa kukhala pansi kuti akambirane kuti ayi apange drop fika manager muna itafika chapena pake akambirane kuti ayi akambirane kuti pamene sakumvana napo ndi America apo ndipati that's how government is being run maiko madera ina wa kapena tadiba muno anthu akaona kuti apo zinthu tizonena kuti ndipo rand ndi sikugwa pena mayepeza kuti pa 16 point chakuti $1 pena 17 chakuti ndipo imakhala pomwepo amati crude oil pa barrel ka something like that ikumakhala 60 something rand per barrel amati per barrel ka timoti kuti mati barrel ka chani whatever mena machula choncho crude oil nakuzani kale kuti crude oil ukagulidwa matuluka parafini matuluka diesel matuluka so petrol ndi mena amagulira mafuta ku South Africa uko facha mafuta akuno matuluka atira umaenda ndithu kwatu kunyama chino kwasukuna sungoita pangoni mafuta atedamo to ateratu ndipo pa crude oil akugulidwa pena amapeza kuti 60 chakuti randi per barrel pena 70 rand per barrel koma samapitirira ndifacha kama zaone kuti marketing ya fuel ku South Africa kunoko amaiswera mu tigake amaiswera mochenjera mutifa kuma kala kuti pena amapeza kuti akweza diesel ja petrol ja msisa petrol ja kwezedwa diesel wasisidwa choncho pena amapeza kuti mafuta osaja mitengo osija isisa ndi parafini yomwe asisa ndi kuti kwa mwezi umozi akasisa mtengo ja kena kujaka amapeza kuti akweza ndi 50 cent ndipo kukweza kwa chisa kweza kwambiri amakweza ni 1 rand pena so ai 60 cent pena 20 cent makwezi daka makamene ndikuti amati akakweza pena amapeza kuti 2 months akusisa choncho kuma balance kupanga control ma prices pasika pacha amwene apart from nkhani yona kuti ziko lathu ndilosauka kuli mayiko ena akamena losauka eti vukondwa nungwira wakha kukamba zimene zizi kupereka good example kuti let us not mention South Africa because South Africa still compare ni Malawi koma tichilo mayiko ena amene alosauka ngati mena land locked countries even Zambia is land locked country ndipo mukamana kuti ya Zambia chifai kuti ndi kopa kuti ku Malawi kuti libe ma resources tili ndi gold tili ndi diamond Malawi ko mukamginya china uranium kaja tinazo zambiri mbiri koma chikuchitika ndi cha we got oil ku Malawi kunkota kuli oil kunapezeka oil kunkota muleke Malawi society ina kuti diesel what are we doing with all those resources kulilongo kujandizia zina muna akapeza sukukakudo wako muna akapeza so ma resources zena kuti tikuchita nazo chani ngati inu atsogolera mukakhala pasi mapanga chandizi meze kuti okera tifacho kuti wapezeka ichi tingapange chani amwene anzatu ali busy kupanga kutukula mayiko awo choyambirira tapanga ni ziko lokuti economy yende kuti ma investor abwere lero zimene mukuchitika investor abwere aso ataziseka ndi makampani mwapita kwawo because if you decide kuti tizikaoda zinthu kunja pamene nkati muli makampani amene akupanga cement obviously those companies are going to shut down they're going to close permanently ndikuti you be relying kumakagula cement kuchokera kunjamone cement when you double sand yemweyo kumaka muoda ku Zambia koma double sand kumalawi kwali tototo kumangochuko makampani aje zizira gafantu ambiri makampani kupanga cement muziko mwatolera kuti cement tizikagula kunja vitu mbiko mumba amene ndini munthu osapanganika muchira kuoneratu ndipo mukamaka vota mukavote mwanzi refund anthu osapanganika yemwemwe yakuti samakagula zinthu kunja yemwemwe yakuti yayi tizikagula zinthu kunja pano paso tambankhani ina kuti posa chedwa apa chifukwa cha uje sugar uja chanjani akuti sugar uja tizi azikauda swa kunjaso yemwe ananda kuti semaka udi sugar kunja iya tizigulisa sugar muno amwene sugar tikupanga mala muno chomaka gula sugar kunja ndi chifukwa chani akuti akutenga my ideologies aku Brazil anamba kumauda so you ndi copy and paste makope cut you can't make your own things mkwende kuti apa kupanga chani ifeso tizipanga somweso amwene chabwino tangu bwera na South Africa. South Africa is a good example. You can come down South Africa and you meet South African expert, economic expert. Just seek for advice. You can even pay them.
Hire them and pay them. Guys, if we have failed to run this country, can you help us in this way? How can we manage our economy? South Africa here is not even far. Visit South Africa like what you did with driving licenses. My driving license system right? So hire South Africa. You hired South African white people to come there to teach you how to manage a traffic department, whatever system kumene kuja. Mutakanika even kuti majani ambire kumene kuja kumakanika even kuziwa kulemba kumalepera. What traffic law police amene. Kukanika kulemba kusali kulepera. Munapanga hire. Why don't you hire expert kuchoka maiko ina? Ifati kuzoka kuma school anu ndio muwa amma qualify. Ngati zikukuvuta ndiye kuti school you did not do well in class. You did not do well. You are not clever enough. And excuse my language, I have to say this, kuti. You are useless leaders and you are very stupid leaders. Whenever says, sort of saying this, Komano, you are just useless leader, just sitting there and doing nothing. Because simunga do zona kuti ngati nasokolera simunga panga izinto zona zoti zikomera Malawi palibe koma mukali ali anthu ena akuti panga haya kunja kujazibwera mwini. Koma mwene izi ndiye blanda mwene izi ndiye nsete za boma izi. Mukamva nsete ndiye ndi zimene zizi. Ndiye kumaenda musanke ine chakwera asanke wopanga chani. Period iyi ya campaign ngati iyi amwene ndi pamene zinthu zimayenda ziziyenda koma palibe chimene chikuyenda. Mawa amumva mafuta. Akatero kuti abandrama uku aike uku ati ma solution ndo amene. Amwene, let me tell you, leadership is like the way you build the house. Mayamba the foundation. But if the foundation is poor, don't expect to whatever comes out from that foundation will be firm. Remember, the first thing that has to be a firm, strong, is the foundation. Ndifanye hivi nana jamani kuti mziru school adaka yangu ngono sunga tumize mwana atakula kale zaka 30 kuti akambire sande wani hai tuma mwamba ali wangu nazokula ndi school ija zikula nayo afika pena bakona kuti iyi akumvesesa. So the foundation yanu yacha kwera administration yanu ili yali yoti inaphwasuka nthameje fati makuzane mapanga makani lero mukubule ma DPP iye mu support. Who's supporting? You know why? Mukazamva president akulowa mboma kumana kuti the first thing I'm going to do, I'm going to end the corruption. Then you have to know kuti that president is a corrupt. How does he know about corruption? If he is mentioning corruption, I'm going to end corruption. How do you know about that? Chakwera ujata lwa mboma nkani yake kwambiri even ndi achilima ina ya corruption mboma mukubedwa. Corruption mboma mukubedwa. Mukubedwa chani? Tatusa na mambono. Chikubedwa mboma mundi chani? Tizatisa zimene kungolowa amene mujamo sata skando. Ibani chilima kuba kumapita uko. Inu mukuba kupita uko. Kena kuomanga ukamanga chilima yeka. Paka chilima mujamo nafika pomupha kumika manda muja nkhani ja ngokwiririka. Kumilitary kosa sirikali sona ibani kumene uko. Nkhani ya sirikali yote anaba nkhani ja basi mukuna kuti samaika mbesi. Kungo kamba nkhani manager amene ukamba amene apedwe. Guys, ziko lindi latu. Tisama upe kuyankhula yayi. Koma zimene zikuchitika zisiza bwino. Chifukwa munthu sunga mona akubapo kumakanika chifukwa kuti munthu ni sirikali. Asirikali amene adaja anabaja wani sirikali amene uja. Wako machota amene uja. Kodi chilima ndi amene uja anali ofunikira kwambiri anali ndani. Lero chilima uja paka mnafika pomupha kuti mungofufuta china chichonse. Rafika sambala mnafika pomupha kuti mungofufuta china chichonse. Katangale amwene. Mutafika nayo paja pona kuti kufika nakosa kozera amwene. Kuba kuja mboma. Lero wanu yakukupanga na expose yemwe manganya. Mukudana na Yesu. Amwene. Ani sanami hai. Acha kwera mwafika hapa amwene. Mwafika hapa amwene. Koma izizi. Siku linaweza fika pokuti hakuma siri za kuti zataliti. Pa 16 September apapo takakuti anthu asaka mwanzeri kuti sana sanga MCP. That will be beginning of china chili chonse chimene chinapangidwa destroy the MCP. So it is better kuopa kutukwanidwa chifukwa mablanda amene akuchitika apapawa sikuti songane kuti we are going to fix this thing. You have failed. Ndipo ukamapita pa nsongano kumayenda kuti ati panga fix economy imene utapanga fix we mumba andi chakwera economy yake iti ya mbuye wanu ngati mwanga ndiko panga fix apa nonse munali komweko ndipo you can't blame panopa sunga blame to DPP boma ali mukulamula nokha 5 years munacho sa DPP kuti fail tikapanga run zinthu mene zimayina zipangidwe run within 2 years ngani ngalephere ndicho kapampando umapitirirabe koma kuona kuti wala kuisa walephera umapitirirabe kaka kupitirira chakwera mpaka na pano palibe pochiti chosiyanzero chimene wapanga chakwera koma kukakamirabe kuti bidini ndipanga fix economy ipanga fix bwanja amwene kukanika Michael yata anafusa kuti ngati mbanja munthu akukanika mwamuna kukanika kupanga produce mwana amene muja asa kuna mizini kuti ndipasa ndichaka chimodzi chokhajirisa sasa walephera basa amene ndosabireka bwelesa fisi nyumbamo abireke mwana. That's all.
because the husband has failed. Ndikuti amene timanena kuti agwa mumpapaya samalo wa nyumba. Awawa agwa mumpapaya nyumba salo wamo koma kukaka mirabi akuti ndipase chaka china. Apa ngachani cha nzeru choposera kuba. Situkuko zimene angopanga pa Central Region. So how does he know about sabotage? These are the ones who have been or who had been sabotaging DPP administration. Kuti samaende bwino azida kuti apo amwe kuti ndichifanya kakuzwa za sabotage amuzi wa bwanji. Who is sabotaging your administration? How do you know about that? Nkhani ya Lubino ama apa nakuzani kale. Bodyguard wako achakwera napezeka ndizi walo za Lubino. Ama pa Lubino anali MCP kumana muzira DPP. Amagulisa ntchito asilikali opuma kumapa Lubino acha. Umbono lubomba je time zinali bakali kuti bodyguard wachakwera wapezeka ndi mafupa mazibwalo za Lubino. Koma iye nthawi imene anali ku opposition and iwo anali pasogolo kupanga accuse chipani cha DPP kuti chipani chichi ndi chimene chikupha chani topa Lubino. Wamene kuphawo anali MCP. Ndi chifukwa chake kuti akuziwa kuti kumachirika sabotage. Chifukwa kuti iwo anali ma mastermind opanga ba sabotage kuti boma lijaligwe. Kugulisa ntchito auchene vitumbiko Mariani kugulisa ntchito Timothy Ntambo kugulisa ntchito Ndula Makasungula ndi Gift Trumpes. Kulowera kufitipanga kutipanga uko. Tipex anapanga nali MCP. Kuti apanga sabotage. They akana kuti sabotage. That's why they are insisting on that point kuna kuti there's somebody who is sabotaging in this government. Nobody is sabotaging. Koma chifukwa kuti you were busy with that sabotage that time when DPP was leading. Nifanya ke mukubwera ndipo kuti I think there was also someone who is sabotaging. No, nobody is sabotaging. DPP libe ntima meno. Koma inu munana anthu oyipa. Ndipo munapanga Tipex uja. Ngizoza zena kuti no matter what awaza napo. Nifanya ke PM even couldn't understand. How and how one Agendas even some of the Genas had no idea. So Tipex anapezeka bwanji anali MCP Timothy Ntambo ndamana banga ndia kuti anaswera ndali. Lero amalawi akuvutika. Lero amalawi akuvutika. Nifanya kuti the someone is sabotaging. But I feel sorry for you. Achakwera once again. Mwati kwana. Tazunzika kokwana. Muziko munomo anthu tukuvutika chifukwa cha ino. Anthu tutha muziko muno chifukwa cha ino. Chonde tulani pasi udindo. Ingozisiyana anza napitirize. Auze na ameke kuti mapulani onse obera zisankho Mungu siya mwene. Asiye na anthu ena akapitirize. Mukuzunza Malawi. Ndipo ngati mungapitirize kuzunza Chakwera tizafika kukutukwana za amayi yako. It doesn't matter you're going to kill us, but ikazako fika poto mane zamba kumakutukwa na mai yako ndipo zamukabudula. Chifukwa iwe ni munthu otopesa. Because if you timakupasa ulemu ngati asogoleri. Koma ngati sogoleri akulephera ama ine atukwanidwe ya make. Chifukwa cha kulephera. Zili ngati bwana osalipira ama ine kuti ambere. Why police are corrupt in Malawi? It is because they don't deserve that money you are paying them. That's why you are seeing the corruption there. Because they also see you politicians are also stealing taxpayers' money. What about them? If there's one of the organization in Malawi that doesn't get enough funds, you are repeating my employees yake. There is Malawi Police Service, the Malawi Defense Force. There's no money. Komando ajama tenga risiki kukuteteza ninu kubakala mene pajafuti zuwa lonsero. Mundu kapeze kuti waja chibwenteka mkuti chani zigenge kazi chani akuja zimene zichazo. Iwewe amwati wanka kunyumba kwako bodyguard okhala kuziwa kumampika pamene pajapeta kuti kirani mwesomuchi. Komando sanaje. Ndrama simu wapasa. Lero if police is caught doing corruption, busy with corruption, then you expose them. Because you have forgotten that you are the ones stealing too much than police officers. So when you see your own people stealing, now you wonder why. Why people are stealing? No. They are seeing what you are doing. Ndrama zimena nazo chakwera pano pa police nagama ina machiro 10 years ago. Alibe. Wa army winagama ina machiro 20 years ago. Alibe. Ndrama zimene chakwera pano pa. Ndrama zimene zindi chimwendo. Amkaka onse amene amkuda anthu andale acha. Ndrama zimene nazo pano pa. Palibe wa police unaliyense kapena wankulu officer amene mati awa ni big man. Palibe amene angandizo kuti anazo zimene zoposera akanganya wawa mpavise. Ndiye polisi akabandrama mukunena kuti yayi ndichifukwa chani polisi akubandrama ndifanya ni polisi kupanga corruption ine ndifuna ndikuze Malawi Police Service ngati pale mwaiona kuti mkhoza kupanga kuchosa pena pake chosani ndithu chosani chifukwa chani anthu wawo akuba ndipo ino ndikazaona wina wake akupanga accuse wa polisi kuti wapanga corruption ine ndizapanga defend wa Police Service
ndikazapeza so munthu ina akumpanga expose wa Malawi Defense Force kuna kuti amapanga zakatangale ineyo ndizapanga defend wa Malawi Defense Force chifukwa chani anthu andale ni mukuba mumvesa chisoni MDF simaiganizira Malawi Police Service simaiganizira ndine ndikuza kuti Malawi Police Service panga pezeka mpata pena pakumukona kuti apa ndikoza kuchosa mbale wanga otherwise you die poor ndikumale meresa akanganya wa kuti manthongo ali maso machina ti simple chilo banda ati Minister of Transport chinkhope chili kubeke ngati bongwe ati Minister of Transport amene kumena kuchoka sisi kuzuka kuti kanali kuti kumene kwati Minister amwene munthu kumachira ono kuti this guy doesn't deserve this money sikuti ni sanje yayi ndalama zimayenera kumapita kwa anthu oyenerera mene ali simple chilo banda ja akalemera kundipo sala ine mbuzi ajabu jabiri tuwe koko ndama kulemera somvesa chisoni tu kumonga mbizi polisi ya polisi bwino akukamenya anthu amademo ati chifukwa kuti anapasidwa nkhoni ntchito ndi MCP my friend I feel sorry for you muzafa osauka polisi muzafa mpawi ndiye ngati no Malawi Police Service mukuona kuti pali danga loti mukhoza kuchosa ndithu osaopa yayi oluzilibe kanthu kuti akuchosa ntchito oyala kuchosa ntchito iwo khaluta panga plan kale because by the end of the day umizini mpava izimukupanga service ndipite pakhani ya passport kuli scandal ya passport Malawian immigration is failing to produce passport right now and they don't explain to us why. The reason that they are giving us is not even valid, telling us how we are doing electrical what online applying. That is all total rubbish because by the end of the day applying online is not going to work. They are busy with something. Another third party ndio nakuti pale magazi ambiri amene anapanga submit my information yao panamba ndikunena pano anthu anapanga filu mafomu aja koma akunena kuti mafomu aja anasowa nkhani imene iyi inachitika ndipo ndikudabwa kuti Malawi Consulate ili busy kumabwera mu Cape Town mukakupita kuti ali busy kumatenga my information koma chikhalirecho my information yoyambira amene anatenga anasowa sakupezeka anakauzidwa anthu aja kuti apange reapply funso kumana kuti kodi Malawi immigration where are our forms after anthu fe tunapanga apply mafomu athu ali kuti tell us the Malawian government is failing to produce passport, is failing to produce its own cement, failing to produce its own fertilizer. Malawi government is even failing to secure food. Chimanga menzi. Ku South Africa kuna maana kuti iwisa kukanika. Ndiye ndifuna ndikuze ni magazi amene mpanga apply ma passport pano imani kai. Pachimanganja timana kuti mubayi magaye kulibe chiriko chifukwa wina wake so anandifusa kuti especially mandandifusireni kuti akamapanga save my information anthu amene amatenga kapena ma particulars ya anthu acha amatenga acha amapanga save bwanji information amakasunga kuti because we got two types tili ndi soft copy and hard copy. So ngati munthu amasunga ma hard copy situation mali kuti hard copy makhayo hard copy ndiyoti kusunga kwa kama sunga mafailo kungolemba ndikuika ma physically tingotero kulemba pa kusungapo ndiye kuti ngati nyumba yo ingapya pamene popo chicho sijatani ngati wina akanga tenga mafomu amene ajawo ndikusowesa chicho sichimakhaziya so amene popo koma ngati information yanu ya sungidwa mu soft copy ya savedwa mu computer ya savedwa kaya mu hard drive kandi mu flash iza khalipo mu fati ngoyerekeza kuti amene munapanga za networking zimene zizi I think you understand with me aina gana fusa kuti ine pena pakasini mazimvesesa zama hard copy ya soft copies abwana ndifuna ndikuze napa ini munaona po ndrama yanu mati mukasunga ku banki mukanyamuka kupita kulilonge ndama yanu munasunga ku brand koma ndrama yanu mukapeza kuti ku bulongo kucha mukayitenga ndrama yanu ichi munazofusa kuti chimachitika ndi chani that's networking. Now my point ndio ndona kuti ngati zinthu zataka kuti aseva mu system ya immigration wherever in Malawi ndiye kuti izapanga reflect even ku Malawi nifanye kuti ali anthu ni mbalame chifukwa they don't even need to take that form ndikutumiza ku Malawi nkhani ndiona kuti ngati I server mu PC mu system ya immigration munthu mukamatenga ma details ma fingerprint chicho mukapanga tata mumapanga submit on pa ndikutumiza magazi ndikuti system yense je kuna kuti kandi ku UK kandi kuti azi server ikhamebe yo kuti ni online olota kakuti pa passport yako janata ikakoma mu system aza kuonabe so ngati zikukanika ku material choncho mani kuti information yako ja yasowa ngati munthu information yako kanika kuti ipezeke mu computer ndiye kuti ife ziko lathu lili naked abwana lili naked palibe chimuchitika ndikuti muziko mujama passport akungogulisidwa anthu amene anapanga form mafiru awo ndi mena amapangira ama passport fraud ka whatever that's how they make fake passport to give Nigerians and others
because they collected your information and they take that information and give Nigeria and print passport and give them to map it overseas. That's how they're doing. I wanna inform the American embassy. Be careful. Whoever is applying to come to United States, just be careful. I'm informing you this, and I'm also warning you as the American embassy in Malawi. Be careful, because we don't know. Many Malawians who applied new passport or who wanted to renew their passport, they don't get their passport, and by the end of the day, they are being told that their information is nowhere to be found. But they submitted their details. So be careful. Whoever is applying American visa, British visa right now, please verify if it is authentic. If that guy is authentically from Malawi. British embassy, you have to get this. Interview each and everyone who wants to visit your countries. In Chichewa, in our own language. You must ask them certain questions, trigger questions. If you permit everybody to come to United States, you must know that you may end up that you have allowed Nigerians and some other people to visit your countries who are not even Malawians. Because this is not fair. The information form is not, we lost your form. As a government, how can you tell me that you lost my information? So many Malawians don't have passport right now in diaspora. They are being deported because they can't show their IDs. Sasa mafomu akanganya ino mukupitisa kuti panopa passport imene chakwera nayo panga declare kuti passport ja is kulidwa 50,000 panopa kuti starting price or initial price the 175,000 to 800 and chakuti 1,000. Kama ufuna 3 days chanchani first ya 1 day 2 days whatever express kama kuti chanchani ndiye kuti kumakhala ndi mitengo koma yeyambirira ndi 175,000 ndipo 150,000 ukapanga so apply ndije kumauzidwa kuti form yako sikupeze kupanga so apply. Aitenga kale information yako ja kampasa mtu nake agulisa form yako ja kwa Nigeria. Passport isi kutuluka. Akuti company imene inabwera ku immigration pakana pa company kumachedwa kuti Islamic. Sili kuziwa kuti kodi kuchokera kuti kama iko achislamu sili kuziwa. Ndiyeno pali kukangana pakati pa company ye yaya chinaniki chakwera ija. Ndi awa wachifaka kunena kuti agwire ntchito limodzi. Now, manganya yankhula kunena kuti chimene chikuvuta muli ma agent mboma mu. Amene agwira ntchito mboma komanso agent so pati pomwepo. Ndipo kuchipezeka kuti ena akunyamuka kwa itana company ina yake akuti Islamic company izipanga ma passport asopano. Ndiye kuti they are not going to use that system they were using before. That system has been, that's why they say they have erased everything in that system because they want to start new. Why are you deleting this information? Chifanga dantwana paka submit mkwena kuti mtenga maina amene champitiriza process ija akuti adira china chichonse anthu kungwajira ndrama panopa akuti ngati ulibe mbono wenerera ndiye kuti passport yako basi ndama yako yapita mazi. You can't even claim it. Sunga auza aboma kuti bweze ndrama zanga ndali 500,000 nabe 200,000 nabe 100 aboma sanga kupasi. Who ate the money? Ndi chakwera. So pali kukangana pakati pa company yani kichakwera jana bweresa ija ndi company ya Islamic. So we don't know who hired this another new company to make passport in Malawi. So that means the Malawi government itself is failing to produce its own passport. They are hiring people. In Malawi we got focal. We got leader who know focal. How can you hire someone to print your own passport? Your own passport. It is the same like you hiring somebody to sleep with your wife because you can't sleep with your wife. You can't make sex with your wife. That's why you are hiring someone to make sex with your wife. This is what happened. Our country is totally naked. Naked, abwana. Ziko hivi. Passport. Aish, amwene. Ndipo kamazi ona mbuzi zina zake zomana kuti aboma ndiro mwere amwene. Bana kumachita kudaba kuti chikuchitika ndi chana amwene. Anthu ni mapwisiridwa. Anthu kumachita kuona kuti anthu akulephera amwene kulephera apo. Amwene chabwino kusapita kwa kusukulu chabwino. Hire people who know this thing best money. Atenge na pakazi kama tendizenda nkhani zizi mumchukumu. Olusanza na kwangufusa knowledge. Maiko anza anaja kuti mukafufuze China. Manifesto haya maiko ngada China akuti maiko ngada Japan aja kuliziko ndinake imene nabwera ku Malawi. Uzangufuza kuti tationese nimene vision yanu imene muzandise kuchoka pa Africa magulu. Ndikukubirani vision jawo jakapa nga apply kuti. Kwathu kuja chifanya ni. All we think is about sex. Nothing more, nothing less. Ndi agona bwanja akazi anga usiku. Koma osati ndipanga zitu kukuta Malawi komera
nimpasi style yacha muli busy kupita kuma YouTube kuma kaona kumene kuzogona na kuna thamangona kuma unewa blue movement busy kuona zimene amapanga manje kugona na kubedi koma kuti mukhale pansi muzionera mfundo zabwino zona kuti okay zama economics jo makaverenga ma economics ya mzina amafotokoza ngati sikuzimvesesa kofusa kuti pasene kumvesa kuti bwanji pamene akuti mwangu ndikupanga adopt zimene zija muli busy kuma kaona zogonana basi ndiye ndi ma expert akubedi akazanga waye mwangu kuti ine singakusiye tu mpaka nakazi manje ine singakusiye wewe bandibasa abwino basi tilibizo makaonezo za maponi ndizo mali makhamu nifanye even makwala mujantha zambiri mapese kuti kumagaika film ngati ya Rambo ije makaone anthu ngati akuona film ya Rambo kati akuonera zogona na anthu ine maona kumanda ngati Rambo nkati mu anthu akuona za blue movie because our mentality is fucked up kale long ago maulamulo achakwera nali business zimene zizi kumaonera zimene chifukwa kuti munthu ukakula muzimene zizi sunga pange mfanya kama kuti let us raise our kids munjira imene yoyendera imene amene kuti aphunzitsa anawa kuti ichi choipa ichi ndi chabwino ichi ndi kuti aphunzitsa anawa ngati sitaphunzitsa anawa they will end up like chakwera ndiye ndikumafunsa kuna kuti the kids that we are raising in Malawi, what do you think the future they're going to have chapena paka papa mwete after ine mukachoka the future anje imene mukuiona kuti anawa azakhala nayo ili mukachoka papa ndi zimene mukupangira because you are like also foundation. We are raising kids mu environment wena kuti economy is messed up. Ngati for example mene kunali kulunga kuja crime is high in central region. Now you are raising your kids there. What do you think ndi anawa kuti kusokoloku asapanga adopt chani? Now chakwera kuzizo zona kuti kamachoka pamene pokubwera anthu ina pokubwera ana amene wawa ndi anawa paka adopt zimene mukupanga nyansi zi. You supposed to be a good example, good leaders. Kumatonesa zona kuti uzake to leave a good legacy and azako kumbukira ndikunda kuti amwene ngati mena tama kambira bana kuti kamuzo anali dolo bingwa anali dolo APM anali dolo abakiri so adjust muna sopena bakana dolo school base na piti koma kuti anthu azikulemekeza ndimene mujamu kodi chakwera anthu azakukumbukira ndi chani iwo vitu mbi kumumba anthu azakukumbukira ndi chani palibe because nobody adopted what you did palibe ndi zero kwa chimanaza panga adopt ndi kungomango nyengana basi ati mahule apasidwa right apasidwa certificate yodi azipanga uhule bwino mulilongwemo ati mahule ali ndi organization kuti ndindana nakuza kuti sex workers good organization good certificate makuti amango wasi anthu achizimanga makufuna kwawo ndipo government doesn't have time kumapakaza manje ati kumapakaza mahule ali ndi ufulu mwabwera pa media pa ati ufe mwanga ngati company ya mahule ungobungwera mahule. That's all you know, nothing more nothing less, but this is sad. Ndemaliza ndi amanganya akukhazula mboma lero ndatosa video clip yona kuti manganya might be a liar. Manganya uyu akhoza kakuda kugamba zaboza chifukwa chokuti kumbuyo konse kuti mayankhula ndi chifukwa chani amalawi amakanika kumauza chilungamo ngati mina kuyankhulira mwe atangula kumene mucha achili mata mwalira manganya maina akali chisanzo chabwino chiwaonesa amalawi koma mukhoza kuona kuti ndinale mathai yake apa kunena kuti when somebody says that I have nothing to lose, you must be careful with that person. He really mean it. He has nothing to lose. And if you know that you have something to lose, please be careful. Manganya akamana kuti olomuta ndipo janjani I have nothing to lose. You know why? I'm going to tell you this. The biggest mistake of recruiting everyone who call politician, you end up like this. This is the fact that if sinema kambazona kuti munyengerere muntu chifacho kuti akuoneka ngati kuti ali kumbali ya opposition iyai tiene pa chilungamo tisikamba chilungamo APM mwana anakuuzapo ni zimene zizi kumakhala anthu ena akona kuti afuna aendese ndale now chimene ndikufuna so ndi auze Justice Annabel Mtalimanja, please this party mkozo panga download mwatumiza Justice Annabel Mtalimanja ndale sizimafunika kumangotenga wina ali yeso wanguzuka huko anali woimba akidalo wandale anali wakutuwa kuti the people they got their own field anali abusa nguwatenga kukhala anthu andale ndi mmene maona kuti ndale zizi kuyenda bwino yayi. Once again and Justice Annabel Mtalimanja mukama pangazo ti sawine titenge awo ineyo ndifuna ndifunse funso kodi sikefa chimoto ndi chani chimene angabwerese mboma choposera kuimba nyimbo chifano zinthu zitu ndi utumiki sikuti tikumuda munthu yayi sini kumuda munthu koma zinthu zi ndi utumiki
even anthu amene ali mashado MP wanoka mata kuona kuti kuma dawa ota asanka kukhala shadow MP I think andikutekera uyu uyakuza kala sogoleri usogoleri ndiye utumiki pamakhala anthu ena akakuza kulalika pano lero eti anthu amwe kupita wina mangu kuzalalika anthu aja kuti amagona nkati mucho kumakanika kugona mwina mkola kuti timvesese uyu akangona kuti lero ife ine twase vetera defense zimampera bachirimba kumakhala abusa ayojena olalikira ina ake amati akangobwera abusa olalikira amati evangelist yona kwa kumachinjira amati akangofika kuti kulalika amene palibe amagona mwina amati aonde amalalikira mwina amene sanali mbusa twa just evangelist koma kati alalikira aliyense amakhala chero amwene kugona osagona mtu maze kuti koma ati aonde amalalikira amene amampera ba 7th day even manganya kuzo zimenezi achina njawala amazo zimenezi amene amampera ba chilimba 7th day Adventist kuli evangelist yona akamalalika kwawo amati ndikumachinjira by then koma akabwera kuzalalikira pa chali chipo aliyense amaze kuti koma awo tundi alalikira is the same like a leadership. And when they were not born to be politician, they were not born to be a leader. Aliyense ali ndi field yake. Koma panomba maona kuti wina alishapanga za podcast, inenso ndika podcast. Ada wa manzura anthu andali, inenso ndikhala ndizura anthu andali. Makope kati. No your field. Ndifanya ngene mauza soma guys na kuti if iweyo ukuzazona kuti umapanga za ma artists zomwe zomayimba chani. Don't mix. Ino mapanga promote za nyimbo, panga za nyimbo. Ngati mukufuna kupanga za ndali, panga za ndali. Musapatikize zinthu ayi, mukusokoniza. Chifa field yanu ntama kuzazona kuti nimapanga promote anthu anyimbo. Ino mumapanga za ndali. Anthu azizi wakuti kuti uyuza yake ndi za ndali. Don't mix. Choose one thing. Okay, ine field yanga ndi. Ngati kuza kuti upanga za ndali, jepesa kaza nyimbozo. Usakapeze kuti basi for example ndikupasa chanzo jiji. Bire kaunda. Bire kaunda. Konseku nyama menya nyimbo. Amamenya nyimbo. Anangolowa ndali nyimbo zinapita zizi. Ndiye ino mukapanga figure out kuti kodi bire kaunda yo. Anamsangira kukhala wandale kapena anamsangira kukhala wa nyimbo. Kodi how do we see bire kaunda right now? How do we see Malimo Bogosi right now? Tukumuona ngati ndi sogoleri kapena tukumuona ngati woyimba. So kuli anthu ena akabana kuti awawa ngani awo ndi woyimba ija. Osati anthu andale. Izizi Professor Arthur Peter Mutharika wakhala kupangani woni. Don't recruit everybody in politics. Manganya, my point ndona kuti Manganya was not supposed to be a politician. He's a comedian. Amena kamana kuti you have got nothing to lose. Manganya ali ndi field yake, amena mampasa ndalama kwa by then sama pesa ndalama zokwanira. Adalowa mboma muja ndio amena ono kuti amene mboma muli ndalama. I can tell you akamana kuti I have got nothing to lose. You know akutandaza chani? Wapanga ndalama, yona kuti ndi usiku wake amena kuziona hapa zaka zimene wasalazi. It doesn't need to be also there. Of course njira ina ojira kuonesa kuti yoja si muntu wajani, si muntu wajera yeye. Komano yeye uja siku ndi muntu andale. He can't be a leader. Manganya. Because pama kala zintu zina zake zote yukoza kunena, zintu zina sunga nene. Ndakuza nikuti akumani nakuti I've got nothing to lose. The reason why Manganya kutana nje wapeza drama kusiyana ndi zimene amapeza ku industry yake ya drama. Komanso on top of that, ati ndi clinical officer. Anapanga za CEO za chipatala mwezi. Pamene ali pacha. Firu yake yobe ndama simbanda, sizimamukwanira. Now panopa Manganya ali ndi ma benefit as a vice president kufa kwa jani kwa Asaulo Chilima. Bodyguard azakhala naye. Ndalama boma izakhala kumamulipira. Ma benefit ose amene amalandira munthu aze maninga ni constitution yathu. Olo IMCB atapanga chotani kupanga nkhaza chotani. Constitution yathu ikunena kuti Manganya is a vice president. That's why Manganya kunena kuti I have got nothing to lose. Because ine ndizakhala ndikucherera. Olo atakhala panyumba paja ndalama abo mazakhala kumangutumizira bwasa mangena ntchito. Ana ake sukulu aziphunzira bwino komanso ana ake anamaliza koma Manganya azakhala kudya for the rest of his life. Boma lizakhala kumulipira ndalama. Ma vice president oso angoti mbwewa azakhala kumulipira ndalama kumaje. Ma former president wa ndalama bazakhala kudya. Chifukwa chokuti chani? Tikungotenga wina aliyense kukhala wandale. Tikuona kuti uyuyu yisakhala wandale. Ndifana kuzoona adjust zana bero mtali manja. Kumaona zinthu zikuti awawawa amaina okhala ndale awasamaina okhala ndale. Chakwera samaina okhala wandale amanja ndi mbusa. Ndiye panopa kumata kuno kuti mboma mwe mwakuti basi tu waononga zinthu. Ine ndizingoba basi. So zimene kupanga Manganya zija is a just a wake up call. Kwa munthu amene ndalo mazisata bwino. Tisamapanga ndali za kukope kati yayi. Awapanga zakuti, inenso ndipanga zakuti. Iwe ngati mwapanga zoyimba zipanga zoyimba zakoso.
koma usalowerere ndale yayi komanso na MCP ndale simumaziziwayi kupanda chilima mwemwe kupanda HRDC kupanda majaji aja simukanapezeka somboma mundavesese so tifunika kuti tisamale pokavota anthu amene kunasankhidwa kuti akhala anthu kuti akhoza kuseva anthu ndi ati mdziko muno munaluza mtsogoleri wabwino kwambiri Professor Arthur Peter Mutharika ayepo mwajawo amene ndi amene ali mtsogoleri wodzozedwa ndi Mulungu amene anati basa osati izi yayi ili nokha ndi lumboni now forex ikhala ikusowa ngati Chakwera apitirire ndipo musanene kuti ife sitinakuze ndakuza ni kuti chaka chomaliza kuyankhula zokhuzana za mboma izaje ndani ndi chino palibe munthu amene adayankhula china chonse chifukwa chokuti kwakonzedwa zinthu zina kuti anthu ambiri aphedwe mdziko muno telefe kuzakhala kulibe kuzakati kusakidwa sakidwa amene chakapezeka timuchite zakuti koma ndimakuwuzani ndikukuchenjezani na MCP ifeso ni masoja ndiye kumabwera bwino muzibanga manyani ndi anthu onamwe koma na munthu amene aponda pa South Africa pano muzimpasa ulemu ku South Africa kuno ndi ku university we learn every day SA is like a university we learn each and every day ife sinyamo yati mungatipeze mophweka yayi ndi akamakutuma kuti ukampe wakuti uzibwera ukukonzeka ndifacha fefe nkhope yathu sitimabisa simafuna kuti tikubisirani yayi mukationa kuenda kuti awa ndi awo ife kuima bwanji mfuna chani tifanga ali munthu ngati ineyo ndatengedwa ndikusekeredwa nasekeredwa mu nyumba ndizigawenga zopsa za muteba munomo ndikusekeredwa amene mja 2 days ngani imene pano pasina nakuze ife tapakidapa zimene ife ndikungopemphera kwa Mulungu kuti ambuye ngati kuli siku langa loti ndikufa lero ingolandira mzimu wanga koma ine basi ine amdani ndapita zimene zatichitikirapo zimene sizinakuchitikira ne ine ndaonapo mkango kuima hapo ino khala pano ngumaona kuti munthu unako wajidwa posa chedwa mkango ukulirawo ndaonapo ndi maso angawa ine kumalawi konkoso ndazionapo ine osalizo kapena ndi moyenda kuma kumpanje konko ndazionapo ife zinthu ndi anthu ena akefa mukamati ona kumabwera apo kumani mtima kumayankhula chonchi sikuti timakha ndi anthu ona kuti mungamati tenga mwapo ang'ono yayi ndi ndifuna tikukunyinjizeni ya MCP amene makhala bizani kwaziwa kumene ukhala mwakuti ni makuziwa mwakuti amene akukutumayo ngati akukutuma ndi chimwendo sazapezeka pasikulo pali mawu amozi zigawenga amakhulupirira ngati mutheba muno ukayankhula mawu amene wawo amayamba asana kupheka amayamba akhalapo ndikulingalira kaye mawu amene wawo mawu amene ati mamuyankhula chigawenga kuchimana kuti asenga ngati kwanembedwa kuti ine ndikufa sindifa ndekha yayi ndipita ndiwe amakusiya because kutheba kunoko mukazaona anthu akuphana amakhulupirira kuti kufa imakhala nthawi ndiwe ngati kunena kuti ngati kwanembedwa zona kuti ine ndikufalira koma sindifa ndekha amaba akhala kaye bakona kuti na nchifukwa chake mukuombera kuti imakhala kuti mafilimu pa mtamisa futi makhala mone ndeza ndidusa kusati masoro kudusa china tawo kwakuti futi kuika umu kupeza tisikumena mbuye iyi kandi kufa basi napita kwa kupeza kuti wapanga survive so dadusa muzindu zambiri tikamafika pano kumani mtima kumayankhula chonchi sikuti makhala kuti anthu opepera taona zinthu zambiri ndi kunena kuti mukamabwera muzibwera bwino komanso ngati ineyo ndimakhala kuti ambiri ndikukuziwani ndiye muziziwa zona kuti ifeyo si ife anthu ngati mene mene ajima chero kungwagwisa khala pompo ife ndi anthu onena kuti timakhala kuti na face tikuziwa zona kuti okay amene akupanga zimene ndi uyo ndeni mukazaona china kecha chitika ndi amene ucha that's what we do ndi chifukwa cha mmene timafalisira uthenga wathu mukazaona ineyo kuti ndazima wakuti anandimbira phone kwandipanga interview anatenga information yanga kwa pasa kuti ndiye ine ngati ndingazime wakuti zina lake ndi wakuti kuti mumpeze ni mwakuti ine ngati ndingazime pali wakuti anagwizana information yanga nthawi nanga manimbira phone kuti antape pakamo amene ndi amene wapangisa okay chabwino fine ndiye wewe kamanda kuti wandigwesa ngati ino maana kuti iwe sokhala wantendere uzizwa zona kuti iwe sokupita the next ndi mmene kutheba anthu amathera nifanye kutheba muzaona anthu amangukhala kuphana ndi kuphana chifukwa chokuti makhala kuchona kuti iweyo maona ngati kuti ndikamugwesa ujayo ndathana naye ndakululani zisisi ife sinyama yopheka tadusa mzambiri ndiye kumauzana zimene zimuzipanga ku Central Region komweko kumasa rera materitorize kumasa saza mugunda munthu amene akhala pa South Africa pano muzavulala moyipa kwambiri akanganyeni social malanda pita boma siro mwiri boma siri boma ndirayipiye muli mene likubwera ndipo amalawi mukavote mwanzero osamvotera Chakwera chifukwa chomva chisoni chizungu sichimagula chakudya English does not buy food Chakwera speaks well koma is failing to manage this country anthu amene samayankhula chizungu chabwino zinthu kumathekera koma iyi mukunena kuti imayankhula chizungu chabwino alibe ma idea munthu manguzaza manyi yenene matope ubongo nangu sangana ngani mikozo chani kaya maganizira bongo ku left
ubongo wa Chakwera umu muli manyi ene sete mulibe muchicho semena maganiza mutu mulibe muchicho Chakwera because sanga muli alire Vitumbiko Mumba ngati munthu kuti anga muthandize pamene kuzozo ndo pala anthu ena akuthekera ndapita